sude angka manumpak tu angka na uli, manumpak tu angka na denggan ma i tutu. Di hamu angka raja ni dongan sahutanami. Alani hata ni natuatua mandokkon hatitioran di bungkulan ni ruma, pamintoran dongan sahuta. Huparhatutu hami do i sian hami apala bona ni hasuhuton sian ari na salpu di naung parjolo marujung ngolu ni natuatuanami on. Huparhatutu hami di saluhutna angka pambahenanmuna, angka panuturionmuna, paniroionmuna, sahat tu ulaon parmompoon ni bapauda. Laos songon i do nang sahat tu na martonggo raja hita di na botari nangkin. Sude boi mardalan dohot denggan ala panuturion, paniroion, panolophonmuna di sude angka sangkap ni hami sian apala bona ni hasuhuton. Alani raja ni dongan sahuta, mauliate godang do hupasahat hami tu hita, tu hamu angka natuatuanami, dongan sahutanami apala di tingki on. Tu hita na mardongan sahuta, molo tung so boi hami marsadasada sahat tu angka ujungujung tu ganup marsadasada, pos do rohanami molo pe ontangnami, oggokonnami tu hita saluhutna, ndang gabe mamangkurangi angka holong naung tarahut, naung taulahon sian ari na salpu rasirasa nuaeng. Hami na mardongan sahuta STM Jalan Sanit, baen damang ma gondang na hombar tusi. Hau toras baen sopo di balian, na burju marnatoras, sai dapotan angka parsaulian. Nuaeng nunga taruli hami di angka galang-galangmuna STM Jalan Sanit, dohononnami ma songon na nidok ni natuatua, pir ma pongki bahulbahul pansalonan, pir ma tondimuna saluhutna hasuhuton, lujulujulu, lujulujulu nang angka pangamotan. Nuaeng pe amang rajanami, hasuhuton, simpulonnami, tortornami di bagasan tingki on, di tau mual tio na dibaen tu panguhatan. Baen damang ma sitiotio, las padomu ma tu hasahatan. Baen damang. sian ahu ala natuatua on, na burju do. Luar biasa do burju ni on. Songon tu ahu sandiri, godang do kesan-kesan na dibaen ni amanguda on tu ahu. Lumobi di parkarejoan. Jadi tu hamu sude angka adingku, itongku, laengku, pos rohangku, di pudian ni laho on, lobi denggan ma hamu tu joloan ni ari on. Pos do rohangku sian ahu tu joloan ni sudena. Songon hamu omakta na taholongi on. Ibana nama mangurus bapa on. Jala 3 bulan na lewat. Oma on, nga tu sude diboan hamuna rumah sakit, hubereng amang do. Jala inna ma haroa, nga 77 be, nga bonus 7 taon. Molo na tarsurat i. Jala pos rohanta. Sude ulaon, ulaon angka martonga ni roha. Jala pos rohanta di Tuhan i, marsogot naeng pataruonta natuatua on Samosir, ari Sabtu, marsogot adat dison, denggan mardalan sude. Ate nunga dapot rohanta, songon i keluarga sude, songon keluarga Silalahi. Sian hami, keluarga, songon keluarga besar Sipahutar, turut berduka cita ma sian hami keluarga. Ala kebetulan, dongan saparmeaman ni omakku, abang Daud, na burju nang songon i angka ibotongku, hamu do pangurus hami, sunda, hami tong nami, pangulak hami nang songon i angka adingku si Sahar, angka na so marrongkap, sai hatop ma marrongkap ate. Ima tutu. Ima sian hami, tabe. Jadi, pasahat ma tu jalan dame. Jalan dame. Na parsajongjongan, na mangadungkon bangke ni amanta na sarimatua on. Dison hita nuaeng mangalean hata na uli, hata na denggan tu keluarga besar ni Silalahi na sarimatua on. Saonari i dohonon nami tu hamuna keluarga besar ni Silalahi na sarimatua on. Molo portibi on parsatongkinan do. Molo hamatean ndang hita umboto i. Debata do umboto hamatean. Ndang hita umboto tingkinta. Debata do mangatur ngolu ni jolma na di portibi on. Molo hubereng umur ni on, laengkon Silalahi on, 77 taon. Nga tung bagak. Anggo umur i, nga na denggan i. Asa na basa-basa i, dilehon Debata tu sada jolma. Jadi, di hamuna keluarga besar ni laengku Silalahi on, tongtong do martangiang hamu tu Debata. Memang angka naung tonggo jolma na bisuk, nunga angka parsikola, sarjana, nga timbo be angka pamikiran di hamu. Ndang apala godang be sidohonon tu hamu be, on, on tuson, on tuson, nunga timbo di hamu pengalaman. Molo hami, ndang adong. Jadi hamu angka sarjana dia, masa. Di portibi on ndang adong tu hamu. Di molo hami. Jadi, tongtong ma tu Debata hita mangalualu, asa Debata na mangatur ngolu ni jolma na di portibi on. Jadi, alani i pe, dohonon nami tu hamuna saluhutna keluarga besar ni Silalahi on. Marsogot na naeng pataruonta ma on. Tu padabianan parsatongkinan i, naeng manggarar ma hamu galang i on, laengkon Silalahi on, di tonga ni alaman, di tonga ni magajana, ulaon sarimatua. Tiur ma ari, tumpahan ni ompunta na matua Debata. Sai Debata ma angka dos ni roha hasadaon di hamuna pomparan ni natuatua on. Asa songon nidok ni natuatua ma, asa bintang na rumiris ma ompu na sumorop. Anak na rumiris, borumuna pe antong torop. Iya, iya, betul, betul. Sahat solu, sahat tu bontean. Nunga sahat on natuatua on marsogot tu pardonganan i. Sahat ma hamu horas jala badia. Iya. Asa na nunga songon i do, pempeng hamu so matua, paling anak. Patogu-togu ni pampu, mauliate ma. Gabe jala horas. Jadi amang, mauliate ma. Gabe. Alai hami anggo mangondas. Ala hubaen hami do staf dison na jolo. Asa hubaen hami do ondas nami, lehon hamu ma do tingki nami, amang. Na uli jala na denggan ma i, amang. Satu, amang. Amang na malo. Na malo do, di do, di do, di do, di do. Asa baen jo gondang hulahula. Baen ma, baen ma tu gondang somba i. Baen ma, amang. Lihat asa mangido do hami di pomparan ni natuatua on, di partuaon ni laengkuna so na sarimatua on. Baen ma gondang liat, asa liat panggabean, liat parhata. Baen ma, amang. Hamalongan. Gabe pe panggabean parhorasan, na minta ma ompunta na martua, dilehon ma di pomparan ni on, laengkon panggabean parhorasan. Jadi songon i do di hamuna bona suhut on, nunga sahat dibaen hami ondas nami, amang. Bona suhut on, tangkas ma hamu martangiang tu Debata, asa tutu di ari marsogot ulaon partuat ni laengku. Na sarimatua on, mauliate, boti ma dohonon nami di hamuna bona suhut on. Diparhatopot roha nami do tutu didok na tua-tua. Asa bungkulan na di ginjang, parasaran ni borong-borong, di hita na mardongan sahuta, tangkas do i nirahut ni holong na sian Debata, laos pinadomu ni sidalihan na tolu, di na manat mardongan tubu, manat dohot denggan dohot na mardongan sahuta. Raja nami, raja ni dongan sahuta dohot di angka dainang saluhutna. Tangkas huparhatopot hami, asa sisada ulaon do tutu hita, sisada holso, asa di bagasan tingki on pe, amang. Asa ro ma hami, di na marholong ni roha hita na mardongan sahuta. na boa ahu, ampehon pasupasu tu bona tu toru. Sian hami angka serak-serak nangkaningan, ima na boi tarbahen hami las ma rohamuna, las rohanami, marbunga-bunga tangannami bahen hamuna, sai dapot ma di hamuna. Ima tutu. Na pos rohanta, marsogot, denggan ma mardalan acara on, pasupasu Tuhan ma sudena hita. Ima. Ima tutu. Tarlumobi ma bahasa nami, sititi. Mauliate ma raja ni hulahula. Nunga tangkas dilehon ho. Marga, godang do marga ni andi Simorhon, amang. Alai di jombolmuna i mansai dohot tabo do i dihilala roha. Jadi tung songon i pe nuaeng hami pajongjong nami dison, na manutupi joujou-muna marga-marga, las ma roha ni pamatangmuna, tarlumobi ma roha ni partondionmuna di parsarimatuaon ni laengkon Silalahi on. Jadi songon i do dohonon nami tu hamuna sian hata marga-marga. Tung songon i pe nuaeng hata ni marga-marga, nang sude ma marga-marga na mandok hata hamauliateon tu hamuna keluarga besar ni Silalahi. Dohonon nami tu hamuna keluarga besar Silalahi, sian marga-marga di hamuna keluarga besar ni Silalahi. Parjolo marsogot dohonon nami di hamuna, las ma rohamuna pasahathon na tua-tua on tu paradianan parsatongkinan i. Asa tongtong Debata na mangaramoti ibana di paradianan parsatongkinan i. Jadi tung songon i pe otik sidohonon nami amang sian marga-marga, tung holan hami na tuli pe son nuaeng, las ma roha ni pardagingonmuna, las ma roha ni partondionmuna. Alai i pe baen ma amang na malo. Nang pe tolu hami son manutupi marga-marga, baenon nami do tong ondas nami mangondasi lae Silalahi. Mauliate, asa dietami jo lae nami Silalahi on, na sarimatua on, anggiat tu dia panggabean parohana. Besar manumpak ompunta Debata, Debata. Tung adong na so dapotan rongkap, sai diendam ma rongkapna. Asa gabe jolma na hasea. Angka pomparan ni on na tutu on, tu joloan ni ari on, boti ma dohonon nami di hamuna, bona nai. Mauliate ma. Mauliate ma amang na tua-tua. Di ruhut dohot dia. Na martua Debata di denggan ni basana dohot di asi ni rohana, na pairing-iring hita jala na mangalehon hahipason di hita di borngin on. Boi marlanjut ulaonta di bagasan las ni roha, tung pe naung parjolo dialap Tuhanta amangboru nami, sian tongatonga ni bagas on. Alani i angka raja ni amangboru, sian hami punguan Patampor na adong di Siborongborong on, dohonon nami, dohot hami mardok ni roha di panading ni amangboru nami Ompung i Sipanidoli. Bege jo, amangboru. Jadi nunga tangkas disuhut hami, amangboru. Hubereng hami renta ni rohamuna. Rinding hamu dison nuaeng angka raja ni amangboru nami dohot angka ibebere nami. Di hata ni natuatua na mandokkon, tampulan ni sipaganding ma i di atas ni pangiringan. Horas ma di hamu saluhutna raja ni amangboru nami na marhahamaranggi dohot na marboru. Ala tangkas do hamu hubereng hami marsitairingiringan. Tarlumobi ma i di namborungku. Nangkin nunga maracara hami, namboru. Alai nang pe songon i, tongtong dope ndang loja hami pasahathon hata na uli, hata na denggan di namboru nami tarlumobi. Namboru na burju, na burju do ho di punguan i. Didukung ho, dipaihutihut ho punguan i, mulai sian na hutanda ho, 25 taon ma ho di Siborongborong on. Tongtong do dipaihutihut ho punguan i, jala boi do ho tardok sipungka punguan di Siborongborong on. Huparrohahon do i, namboru. Selalu mendukung do ho di punguan nami, di punguan ni hulahulam na adong di Siborongborong on. Alani i, namboru, unang tungki be ho, namboru, nga dison hami hulahulam. Paima so ro sogot hulahulam, apala sitangkas na ro sian Toba, sisada hata do hami, sisada lungun do hami, sisada pambahenan do hami Patampor manuru, i do umbahen na didokkon hami manurung sipolipoli. Polin do hami marboru. Molo tung pe hami manurung na di Siborongborong on, nuaeng dison nunga dipasahat hahadoli nangkin sian Lumban Julu. Alani i manang na songon dia pe, namboru, na niaeng na tinaonmu di tingki on, pasahat ma dirim tu Jahowa, ai disarihon do hita saluhutna. Tarlumobi ma namborungku dohot angka berengku. Martangiang hamu tu Amanta na martua Debata, asa tongtong dilehon saluhutna pinangido ni rohamuna. Tarlumobi ma i di arsak ni roham na saleleng on, hupaihutihut do i. Dialualuhon ho do i tu hami, di bere nami si Sahat. Na so dapotan rongkap dope. Tedeng tangan nami martangiang tu adopan ni na martua Debata. Sian hulahulam, anggiat tu joloan ni ari on, tibu ibana dapotan rongkap marhitehite tangiang nami angka hulahulam. Nang di angka ibebere nami pe saluhutna na so dapotan rongkap, tumibu antong dapotan rongkap. Na di bagasan parsahiton pe, poso roha nami pamalumon ni Amanta na martua Debata ma i tu joloan ni ari on. Di pudian ni raja ni amangboru nami on, pos do roha nami, tongtong iringiringon ni Debata hamu marhitehite angka tangiangta, tarlumobi marhitehite tangiang ni angka hulahulam. Laos dipatorang ho do, namboru na burju, tu hami hulahulam. Molo hupaihutihut hami do di na saleleng on di parsahiton ni amangboru on, naung loja ho mamboan amangboru nami on marubat, mulai sian Saint Lucia tu Tarutung, tu Siantar, dipaboa ho do i, namboru. Molo tung so sadia pe sibahenon ni tangan nami, ro do hami mandulu amangboru nami on, paboa na burju ho marhulahula tu hami. Huparatehon hami do, namboru. Molo tung sibahenon ni tangan nami pe na so adong, namboru, tangiang nami ma tu Amanta na martua Debata, anggiat tu ari na mangihut on dipasaut ma angka pangidoanmu. Jadi, namboru, tarlumobi ma di hamu saluhutna raja ni amangboru nami, pomparan ni Silahi Sabungan naung gabe. Nunga tangkas digora hamu hami dison, ala adong nuaeng dipatupa hamu maungmaung ni na mora i. Namboru na burju, angka amangboru na basa. Molo tung songon on pe hami holan mangaliat annon martangiang tu Amanta na martua Debata. Songon ganti ni ilu manetek di hami. Molo tung hutortorhon hami pe, asi ma roha ni Amanta na martua Debata. Ditangihon ma tangiang nami. Anggiat tu joloan ni ari on, tumibu namboruku dohot angka ibeberengku saluhutna tarapul. Songon i ma na boi hupasahat hami. Jadi boha di hita? Jadi amang na malo nami. mamasumasu angka ibotonami on dohot angka ibeberenami on. Baen damang ma muse gondang liat i asa giot-giot panggabean liat parhorasan di pudian ni raja ni amangborunami naung jumolo monding on. Baen. Gabe ma amang harian. I ma na laho rap martangiang dohot hamuna anggiat na manjalo Tuhanta di sian hamuna. Suang songon i nang di hamuna, tondi pasupasu Tuhan di hamuna, bagasan hahipason jala dapotan angka parsaulian tu jolo ni ari on di pardenggan ni damang na taholoni on. Dison pe dang ro hami na patuduhon holong ni rohanami, naeng manortor ma hami. Gabe, gabe. Jadi alani pande nami, baen damang ma di hami gondang hulahula i, laos marujung ma tu sompasompa i. Hami gondang somba saonari, mangaliat ma hami asa anggiat liat parhorasan, liat panggabean di angka di pomparan ni damang. Alani baen damang ma di hami. Di tingki on nunga tung las roha nami dibaen hamu, i ma sian huria Katolik na ro di Simbolon on. Dibaen hamu marbunga-bunga tangan nami. Anggiat ma di pudian ni ari sai ditambai Tuhanta ma silas ni roha di hamu. Anggiat ma tong di pudian ni ari amang Silalahi on dijangkon Amanta Debata tu siamunna di liat hangoluan na tongtong. Suang songon i di ho Ompu Sipania boru. Anggiat ma tong lam tambai Tuhan di ho hasehaton di na pataruhon, i ma bapatuduhon marsogot di paradianan parsatongkinan i ate tu manang ari Sabtu, sai anggiat ma denggan sude di ulaonta. Jala tarlumobi ma di ho amparnami si Sahat ate. Anggiat ma tong di pudian ni bapatuduhon, ba ro ma sirongkap ni tondim. Anggiat ma tong lam tu sehatna ho, angka parkarejoan pe denggan saluhutna. Suang songon i di ibotonami na so marhasahotan dope, anggiat ma tong di pudian ni amang on dilehon Tuhanta ma sirongkap ni tondina. Jadi tung songon i pe hata na boi pasahat hami, Tuhanta ma mamasumasu hita saluhutna. Anggiat ma tong di marsogot ulaonta i, sai denggan ma sahat tu na mangujungi. Songon i ma hata na boi pasahat hami, amang pande nami. Mauliate. Tahu, tio dibaen ma tu panuhatan. Baen ma di hami sitio-tio, baru ma tu hasahatan. Jadi di hita, di rohangku. O Yerusalem, kota mulia, hatiku rindu ke sana. O Yerusalem, kota mulia, hatiku rindu ke sana. Tak lama lagi Tuhanku datanglah, bawa saya masuk sana. Tak lama lagi Amang hami on, tangihon ma luhutna pangidoan on. Pasupasu hami on, pasupasu hami on, pasupasu hami on. Ndang boi patundosonku. Ale Tuhan Debata, bona ni haporseaonnami, jala urat ni ngolunami. Tongtong do hami, o Tuhan, mandok mauliate tu Ho. Manghamauliatehon di sude uli basa naung dipatupa Ho tu hami, boi hami marasuasu sahat tu tingki on. Lumobi tu keluarga, o Tuhan, dilehon Ho tongtong hahipason, nang pe di bagas sitaonon nasida. Diboto Ho do, o Tuhan, ulaonnami di bagasan sadari on. I ma di na mulak sada ama tu adopanMu. Uli ma nang, o Tuhan, tu saluhut keluarga, situan na torop. Hupasahat hami tu Ho ale Amang, asa tongtong tambai hahipason tu ganup-ganup situan na torop dohot keluarga. Asa anggiat di na mangulahon ulaon adat di bagasan sadari on, tongtong mardalan di denggan, balas ni roha i hami, lumobi las ni roha di adopanMu. Mansai godang dope, o Tuhan, sipangidoan ni rohanami. Boto Ho do ale Amang na porlu di ngolunami on. On ma tangiang pangidoannami on ale Amang, hupasahat hami tu Ho marhite Kristus Tuhannami. Amen. Bapak, selamat jalan ya, Bapak. Ndang na hutunda songon na didokkon ni Bapak. Ate Bapak, bereng-bereng mantong. Sai sehat ma ho, Bapak, dohot hami sude, Bapak. Bapak yang bilang kan, jangan ditunda, semoga supaya kami semua baik-baik sama Mama. I do terakhir na didokkon Bapak, sai burju-burju hamu sude tong. Tarrokan pe sude hami pinomparna. Tarrokan pe ma da Bapak. Semoga ma oma tong sehat-sehat annon. Jala Bapak pe, semoga ma dung sehat be Bapak disan, nang dirasa Bapak be ansikna. Sahat ma Bapak tu tempat na sonang sabola ni Tuhan da Bapak. Selamat jalan, Nak, Bapak. Selamat jalan ya Bapak kami yang kami sayangi. Terus, Mbak, terus. Oke. Oke. Mbak di nenek kelana. Selamat jalan ya, pulang. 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 Selamat jalan pulang. Semoga berada di tempat yang lebih baik. Mudah-mudahan sehat lagi, sudah, sekarang udah lebih bahagia. Doakan kami, rencana kami bulan depan pulang, berjalan, tidak bisa berjalan lancar. Kita diberkati Tuhan juga. Semoga pulang bisa menyaksikan juga pernikahan. Terima kasih. Baru tu halak. Bilang lah ya. Oke. Selamat jalan, Ompung Doli. Semoga kami di sini sehat-sehat saja, Ompung. Ya, terima kasih. Semoga kau sampai di surga. Uangnya tidak diberikan lagi, bilang. Ya, nah. Semoga sampai di surga ya, Ompung. Oke. Selamat jalan, Ompung. Selamat jalan. Kasih sama Mama. Lam hamu hela Tobing, lam hamu i do ni boru. Songon na. I ma da. Dokkon ma boru. Bapak. Bapak saya sudah dengan aku dia. Ndang huboto mandokkon manang Bapa. Lawak do 3 bulan on, Bapa. Alai sonari ndang huboto aha dohononku be, Bapa. Hudokkon las rohangku, Bapa. Heran na bahagia ahu mate ho, Bapa. Marpungu be hami di sasude, Bapakku. Asa pe hami na lima, na simargono, Bapa. Las ma roham, Bapa, da. Angka pahompu ni Bapa na ro tu losan ma pahompu i, Bapa. Selamat jalan, Bapa. Selamat jalan, Bapa. Angka hami pinomparmu, na ditinggalhonmu, Bapa, sehat-sehat ma hami. Semakin kompak ma hami na on na, Bapa. Angka pahompu, angka sikolana, parkarejoanna. Muse martamba-tamba ma i, songon nidok di hami angka gellengmu. Sai marlancar, sai lancar pe rejekinami, Bapa. Sehat-sehat ma hami sude. Songon i ma da, Bapa, selamat jalan ma da, Bapakku. Ale ma tu hela Tobing. Na boi tasutan ni suraman, tangan suruh-suruh orang, kan bukan tangan. Selamat ke sana. Maafkan aku, Bapak, kalau omonganku sering pedas. Karena tahun lalu, entah kenapa aku cuma pengen, ayolah kita jalan-jalan, Bapak, ke PIK. Jangan-jangan udah nggak pernah lagi nanti kita jalan-jalan, itu kubilang. Waktu di Jakarta, waktu datang ke Jakarta, nginaplah kita di Santika, kubilang. Entah kenapa rasaku itu sebagai anak pengen memberikan sebuah kenangan gitu buat Bapak. Kenangan di kepalaku ya, di memoriku, nggak mungkin di memori Bapak. Kayak mana caranya, adalah kenangan Bapak, sasonang jo Bapak. Tapi di situlah pula Bapak, setelah selesai dari PIK besoknya, pergilah Bapak karena diteleponin sama keluarga Bapak. Di situlah kita bertengkar besar. Karena rasaku memang mungkin aku lebih pengen Bapak itu lebih banyak waktu bersama kami gitu. Karena yang paling kehilangan ketika Bapak nggak ada itu pasti anak-anak Bapak. Yang paling terasa nanti sebulan, 2 bulan, 3 bulan setelah Bapak nggak ada, anak-anak Bapak rasanya pasti sedih sekali. Baru di situ kan perasaan kehilangan. Tapi mungkin apa yang aku pikirkan beda sama yang Bapak pikirkan. Nah, Bapak berjiwa sosial, butuh waktu yang sangat lama untuk bisa menerima itu, Bapak. Maafkan aku ya, Bapak. Tenanglah Bapak di surga bersama Tuhan Yesus. Terima kasih sudah menjaga Baby dalam waktu yang lama. Kalau dilihat si Gaby kemarin karangan bunganya, kenapa Ompung Fani? Itu Ompung Gaby. Ompung Gaby dulu. Mauliate ma Bapak. Na menjaga si Gaby selama bertahun-tahun. Gaby, ini si Gaby. Sampai sifatnya pun ada yang tinggal sama si Gaby. Sifat Bapak ada yang tinggal sama si Gaby. Tapi kok menangis itu barang. Penyayangnya. Terima kasih mengajarkan itu untuk si Gaby. Tenanglah ya, Bapak na burju di surga. Selamat tinggal, Bapak. Selamat tinggal, selamat jalan, Bapak. Selamat jalan ya, Mama. Ima sonang di ho di labung ni Tuhan i. Nunga jonok be amang di labung ni Tuhan i. Molo nunga jonok husiphon hami tu Tuhan i, asa boi hami berkat, asa boi hami mandalani ngolu-ngolu nami dengan selalu, dengan diberkati oleh Tuhan. Godang do memori, kenangan selama di Jakarta amang, mandongani si Gaby, mandongani hami. Ya, mungkin kurang lebih 3-4 tahun amang do mangurus hami. Sampe olo do amang mangalompa, mancuci piring, ya. Ala ma karejoanmu i amang, pasubu ma i. Alai ima tutu mangantar si Gaby tu sikola. Sampe paridihon. Alai ima keistimewaan di au. Mungkin ndang sude hela na adong di portibi on mengalami sisongon i. Keistimewaan do i, amang. Mauliate ma amang. Di penghujungna, marsahit ma amang. Ndang boi tarbalo au pambahenanmi amang, mangurus amang di bagasan parsahiton ni amang. Ama, minta maaf ma hami disi. Sonang ma ho Ama di lambung ni Tuhan i. Jala lam tamba ma berkat di hami, pasupasu di hami angka pinomparmu. Selamat jalan ma di ho Ama, mauliate ma Ama.